E minister di Enseñansa Michelle Hooyboer Winklaar no solamente ta enfoca pa studiantenan tin un bon enseñansa, pero tambe pa e docentenan ta riba e nivel adecuado. Cu e curso di School Leadership Certificate Program lo por trece diferente cambio di progreso di maneho di cada scol aki na Aruba. Cabesantenan di diferente scol rond di Aruba tabata bou di un solo dak, cu un solo meta. Esaki ta un programa atrobe den cuadro di e parti di professional development, dus desaroyo profesional pa nos educadornan. Ta un programa cu ta wordo ofreci, wordo haci door di un organisacion cu yama Ontario Principals Council. E ta un organisacion cu ta haci diferente trainingnan pa specificamente esnan cu ta lidera un scol. Y esey loke ora nos a conversa cu nan, nos a haya hopi bon, pasobra hoy dia nos a haciele breed, tur hende como maestro, como cabesante ta participa, pero hopi bia tin cierto cosnan cu ta hopi specific pa esnan cu mester lead un scol completo. Pa ta un docente of ta dirigi un scol, ta dos trabou den mesun ramo, pero ta dos trabou cu diferente retonan. Nan mes ta esnan cu a tin scolnan bou di nan encargo, dus diferente scolnan na Canada. Y nan a desaroya un programa completo cu ta yuda esnan cu ta cabesante di un scol cu nan por haci diferente programanan den nan scol pa mehora e experiencia nan. Tanto cu pa cu maestronan, pero tambe pa studiantenan, mayornan, tur e diferente aspectonan di un scol. Y esey nos a haya hopi bon y nos a wak cu lo tin un inversion pa solamente e grupo aki cu nos ta wak cu tambe mester di nan sosten y nan mester di un apoyo. Pa e proyecto aki, gobierno a dicidi cu lo cuminsa cu un grupo di 30 cabesante di scol. Nos a cuminsa cu un grupo di 30, cual ta mas o menos un tiki mas cu un derde deel di total di cabesantenan. Y atrobe nos ta bisa across the board, dus tur diferente tipo di cabesante ta aki den awe mainta y ta algo cu ta bay ta hopi intensivo pa henter un siman. Ta solamente un aspecto di e modulenan, pero cu na final di dia nan ta sali cu un gran parti di un certificado cu atrobe ta yuda nan cu e proceso di desaroya diferente iniciativanan na scol. Esaki ta algo cu nan ta haci rond di mundo, kiermen Aruba no ta e unico pais cu nan a haciele, pero diferente paisnan cu a wordo haci den cuadro di un programa asina. Nos ta hopi contento cu nos por tin nan presente awe mainta y nos lo ta hopi entusiasta pa kico ta bay resulta despues di un siman e diferencia y transformacion eigenlijk cu nos ta spera cu lo bin for di un programa asina. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E proyecto aki di School Leadership Certificate Program a cuminsa aki, pero e meta ta pa sigui cu otro aña y cu e siguiente grupo. Alabes, e minister ta kere cu e toolsnan cu cada cabesante a ricibi ta importante pa implementa esaki na scol tambe.